В жизни есть вещи, что важнее сиюминутной суеты. Память, уважение к предкам, то, над чем мы порой задумываемся, оставшись наедине, о последней обители, о вечной жизни, о том самом сокровенном, что отзывается волнением и трепетом внутри каждого из нас. Именно обо всём этом масштабная программа по благоустройству кладбищ, которая с 2023 года меняет облик сёл и городов республики. Так и сегодня в селе Сурхахи после основательной реконструкции открывается кладбище. Работы проведены в рамках уникальной, беспрецедентной программы, которую инициирует и полностью финансирует предприниматель и меценат, президент группы «Сафмар» Микаил Гуцериев в рамках договорённостей с главой Ингушетии Махмудом-Али Калиматовым. Дала ер болх дагабехачоа, ер баьчоа Дала йоал йойла. Ер Сурхо тӀа, дий хьона, тхьовра денз сий долаш, дика йолаш, дика нах баьха юрт я ер. Тахан укх юрта сий даьккхад тӀа дополнительно. Ер кашамаш, чӀоагӀа даса кашамаш да тха, дий хьона. Ер де вӀаштӀехьдаргдолаш дацар тха, тха вӀаштӀехьдаргдолаш дар ер. ХьатӀадаьхка, ер болх оаш барах Дала йоал йойла шоана. Гуцериев вообще, дий хьона, хьалха кашамаш тоадаь децаре, дика зӀамсаг ма варий, дий хьона. Тхьовра денз овзаш ва, дий хьона. ГӀулакхаца ва, ну, хӀанз цо дагадеха хӀама чӀоагӀа хоза хӀама да, дий хьона. Ер кашамаш тоаде дагадохарал чӀоагӀа хоза хӀама дац цаӀ, дий хьона. Деррига дала дезаш ма дий вай, дий хьона. Дала йоал йойла Гуцериевна, Дала моттиг тоайойла цун, дий хьона, Дала аьттув болба. Меп вай аьттув, дий хьона. Ер мо юрта сий даьккха, юрта том баь волаш волча сага Дала аьттув бергба. Ер цхьа юрт йоацаш, еррига вай мехка ер болх бер ма валлий, дий хьона, Дала йоал йойла. Массанахьа хьежад тхо телевизора чу. Ер кашамаш тоадарах цунна Даьла раьза хилва. Дала ший тӀехьен вел волва из. Ший байнача наха тӀера Дала къоабал сагӀа долда цунна. Дунен Ӏаламат кхеллача Дала ший маьрша лелаволва из. Цо дӀа вай пи гӀалаш тоаяьй. Цига кхы белхаш даьд. Цунна баркал, дунен чӀоагӀа баркал оал оаха массане а. Дала ялсмале лойла цунна, Даьла раьза хилва цунна, Дала маьрша лелаволва из. Уж моргаш Дала эша ма болба вайна. Бакъдар аьлча, цунна уж мо таронаш йолаш, бӀаьтта-бӀаьтта тӀа миццел наха пайда ца беш дукха нах ба. Дала ялсмале лойла цунна. Все работы профинансированы фондом «Возрождение», созданного специально для Ингушетии президентом группы «Сафмар» Микаилом Гуцериевым. А если говорить о благоприятных изменениях, произошедших здесь, то сначала про ограду. Старую заменили на новую, высотой более 2 метров, монументальной и армированным железобетонным поясом. Она символизирует незыблемость покоя и уважение к памяти. Частично яхар оаха, потому что доахан хьачудуллаш, иштта из карта хьаяьккха, карта переставлять деш, доахан хьачудулладаннал. Ну, 200 метров, 300 метров хьайоаккхаш, фундамент заливать ю, и цул тӀехьа ограда ӀотӀаоттаяьй. ХӀанз вай бӀаргагуш 1140 метров фундамент дӀайийлла, юха заново карта ӀотӀаоттаяь вай цу тӀа. Построен молельный дом с комнатой для ритуального омовения. Построено помещение для хозинвентаря. Создали парковочные места, сделали удобный подъезд к кладбищу. Рабочие выровняли могильные камни, многие из них со временем искосились и просели. Сейчас их привели в вертикальное положение, восстановив геометрию и порядок на территории. Но главный символ этой программы, полюбившийся жителям всех сёл, где уже побывали строители, это, безусловно, ворота. Уже около 100 кладбищ по всей республике обрели такие. Они стали узнаваемым знаком доброго дела, которое видят все, проезжая мимо. Ер Микаила хьабайта латта болх бий ер вай массайолча адамашта ха ховш, вай республике кашамаш тоадеш, гӀалаш тоаеш, цу Микаила баркал ала ловргдар сона. Дала ший цу хьанал беркате рузкъа соввоаккхалва из. Дала дуккха шерашка могаш болаш, маьрша волаш вахар лолда цунна. Иштта наха гӀо де, укх къаман гӀо де, республика гӀо де, Дала ший камаьхал йоаккхийла цунна. Дала эша ма волва из мо хургбола кегий нах, рузкъа хилар пайда дац, из рузкъа дӀадахийта денал деза, гӀулакх деза, эздел деза, чӀоагӀа дика гӀулакх даьд цо, чӀоагӀа наьха дегаш дий, гӀоздаьхад цо. ЧӀоагӀа хоза болх ба ер, духхьал дий, аьнна варгвоацаш, дийца варгвоацаш, ламаз эца моттиг яьй, отар даьд, Ӏоха моттиг яьй, инвентарь дӀачуоттае моттиг яьй, ламаз эца моттиг яьй. ЧӀоагӀа хоза болх ба ер. Из ахча дӀадахийтача, ер болх хьабе, вӀаштӀехьадалар, ер болх хьабаьча кегийча наха ЧӀоагӀа баркал ала ловра тхона массаварга а, чӀоагӀа хоза болх баьб цу кагийча наха. Важно учитывать, что кладбище является одним из старинных в республике, и история у этого места особая. Здесь покоятся видные религиозные деятели, которые несли свет ислама, проповедовали добро, милосердие и согласие между людьми. ЖоагӀа дӀаяьккхача, баьцаш дӀаяьккхача, да, хьатӀаена га дӀаяьккхача, укхаза хьачувала дог доагӀа моллагӀчун маьл кхайкабе. ХӀана, хьакхашта хул цунна, кхалсаг йоагӀа, бер доагӀа, хьакхашта хул цунна. Ер дукха моттиг да, Ӏаламат ала дий, хоза тоаяь, кийчъяь оттаяь, укхаза цӀа а даьд, ламаз эца моттиг яьй, ламаз де моттиг яьй, отар даьд, наькъаш дехкад, гу баьккха наькъаш дехкад, хӀанз е кашамаш хилар бахьан долаш, укхазара беркат, цига дӀахо мел волаш улица Ӏочу, дӀа-хьа хьал асфальт биллаб укхаза. Из чӀоагӀа йоккха паргӀато я, укх юрта мел вола саг чӀоагӀа гӀадваха укх юрта. ХӀана аьлча ер дика нах бохкаш йола моттиг я ер. Укхаза Вадал-Хьажа воалл укх кашамашка. Укх чу дийша нах, товр тха ханаш бола къаьнара боккхий Ӏаламнах бохк укх чу. Хьасан-Хьажа молла воалл, Ӏусман молла воалл, Зияудин молла воалл, кхы дӀахо шаьра цӀераш ца яхаш, бехк ма баккхалаш саг ва дий хьона, сона дагабац дӀахо бараш. ХӀана аьлча дика нах бохк укх кашамашка, Ӏаламат ала дий хьона. Ер беркате моттиг я ер дий хьона. Цу Гуцериев Микаила, Даьла раьза хилва цунна, Дала йоал йойла цунна, Дала ший тӀехьленна вела волва из дий хьона, Дала ший дӀадахийтаза волча укх рузкъа дий хьона, кхоана къематдийнахьа цунна ялсмале хургйолаш хилда цунна дий хьона. Баркал йоах, юрто йоах, мехко йоах. ХӀана аьлча вай мехка дукха моттигаш тоаяьй укхо, Ӏаламат ала дий хьона. Цунах юрта мел вола саг, вай мехка мел вола саг гӀадваха ва цо моттигаш тоаяь. ХӀана аьлча Дала йоах, цӀенвала гӀерташ вола саг дукха веза сона, йоах Дала. ЦӀенвала гӀерташ вола. ЦӀено дукха еза сона, йоах Дала. ХӀана аьлча Ӏа цӀена йолча метте мара Дала ше ва яхац, цӀена йолча метте. Хьал, е кашамаш чӀоагӀа цӀена даь, хоза даь, кийчдаь оттадаьд укхо. ХӀана аьлча цӀено дика хӀама я. ЦӀена йолча мара малейк хьаштагӀац цӀена йолча метте мара. Иштта болх ба-кх ер, Даьла раьза хилва, е къамал хьийгачарна Даьла раьза хилва. Хьабаь болх дий хьона, дӀаала тохаш доацаш дий хьона, чӀоагӀа хоза, дика вӀаштӀехьабаьккхаб, дика хьабаьб. ТӀаккха тхьовра хьалха аьннача беса, укх Микаила дий хьона, цхьан кашамашка воацаш, дукха моттигаш республике мел йола моттиг тоаеш, хозъеш, ший хӀама дӀадохийташ ма воаллий из. Цо дукха болх баьб, нах чӀоагӀа раьза ба цунна. Массабараш баркал оалаш ба, Дала ший тӀехье даькъала йойла цунна. Цо дукха хӀама даьд, хӀанз цу наькъа тӀа дий хьона болхача наха, кхыча паччахьа кара тӀа нах ма лелий цу наькъа тӀа. Доккха хӀама да нах гӀадбахар, нах дий хьона дувцаш, шоай сайцача а баркал оалаш, фу хӀама да ер, ма чӀоагӀа болх ба ер. Деррига хьахоза ма даьдий, укх республике мел дола кашамаш яхаш, баркал оалаш ба нах. Дала ший Мухьаммада духьа беркатагахьа сов воаккхалва из. Дала тӀехье даькъала йойла цунна. Дуне, къематди Дала даькъала долда цунна. Ший массанега байнача нахага дӀа а кхоачаш долаш, Дала къоабал сагӀа долда. Шоана массанена Даьла раьза хилва. Е болх беш баьхкараш а укх юкъе ба. Царна а баркал ала лов тхона. Дала ший Мухьаммада духьа массанена а Даьла раьза хилва шоана, Дала йоал йойла шоана, болх баьрашта, бригадашта а, тӀахьежарашта а, моттигъярашта а, Дала сагӀа долда шоана. Сегодня говорилось и о том, что благоустройство этого кладбища по поручению президента группы «Сафмар» Микаила Гуцериева проводится далеко не в первый раз. Здесь помнят заботу и поддержку, которую меценат оказал 20 лет назад. 20 лет тому назад Микаила тоадаьдар из кашамаш. Во баьккха карт даь, чӀоагӀа хоза карт яр, дика карт яр. Иштта Дала эша ма волва из, Дала ший иман-беркатах сов воаккхалва из. Благоустройство объектов духовного значения — это не просто ремонт и реконструкция мест захоронений, это работа с самосознанием, с культурным кодом. Такие проекты кардинально меняют внешний облик наших сёл, воспитывают в молодёжи уважение к традициям и истории. Здесь проведена работа очень качественно и грамотно. Данная организация проводила хорошую работу. Все жители, которые здесь присутствуют, сельского поселения Сурхахи, очень довольны данной работой. Как нам всем известно, эти кладбища не сегодняшние, не вчерашние. До нашего высылки эти кладбища существовали, но они были устаревшие. Но сегодня их заново обновили. Я лично благодарю всем, кто участвовал в этой работе. Ислам учит, что посещение могил напоминает о смерти и побуждает к благочестию. И что может быть лучше, чем создание удобств для тех, кто приходит сюда с миром и молитвой? Геттара чӀоагӀа болх дика баьб ар, хоза баьб. Ераш доладалале хьалха тхона массанахьа дагадоагӀа, жӀалеш чуделхаш, доахан чуделхаш, мо яр ер положени чӀоагӀа. ХӀанз массанахьа укх республике чӀоагӀа хоза тоадеш латт деррига кашамаш. Даьла раьза хилва цунна, Дала ший тӀехьено вела волва из. Дала рузкъа а, беркат а дукха хьатӀадоагӀалда цунна. Уж мо къонахий, къаман хилар доккха хӀама да. Тахан хозагӀа да ер, иттаза хозагӀа да ер тахан. Хоза, бусалба наьха дог гӀоздоаккхаш, гӀаддугаш, дий хьона, болх ба ер хьабаьр. ТӀаккха рузкъа ца дезаш совдаьнна саг ма вац. Ший бусалба дог децаре, яхь ецаре, ший гӀалгӀа вецаре, тахан укх мехка чу а вена, укх мехка е кашамаш тоадеш, е дика хӀамаш, дий хьона, хьа а деш, е болх лелабергбацар. ГӀалаш тоаеш латт, кашамаш тоадеш латт, дика хӀамаш хьадеш латт. Дала ший камаьхал йоаккхийла цу Гуцериев Микаила, цун тӀехьа латтачарна а, цун команда а, укхаза болх беш кегийча наха а Даьла раьза хилва. Дала тӀехье беркате йойла, къахетаме волча Дала ший бусалба наьха барт цхьа болба, бусалба наьха цхьоагӀо тоайойла. Масса болча наха юкъе барт хургболаш, беркат хургдолаш, тахан вай укхаза вӀашагӀкхийттача тайпара, моллагӀча хӀаман вай вӀашагӀкхетаргдолаш, Дала барт тоаболба вай. Дала дикача хӀаман тӀа нийсдолба вай. Адам Мережков, Султан Могушков, Магас 24.